Tara tiko. New Zealand, na temporary tara ko na. New Zealand, ratou tara tiko. Tara na, ko mai na European Union. Io, ratou tara sara tiko na gauna qo. Ke sa caka tiko mai. Sa tiko na vuli. Na via repair taki saka oti na vale sa na qai rawa ni levu na ka na tiki na vale. Na bula. Na bula. Na bula. Na bula. Na bula sulu na rama na. Yes. Gov. Bula. Bula. How are you? Okay, thank you. How are you? It should hold up to a hurricane, yeah. It's built to New Zealand standard. To our building code, yeah. And where do you build this in New Zealand? Wherever. Wherever we're told. It's the same principle as a house in New Zealand. Oh, housing in New Zealand? Yeah, yeah. Yo, na bula, engineer. Ni yaco mai na bula vinaka, sa ka levu na neimami lako vinaka. Ni tukuni kemuni tiko na ilakolako ni lako mai. Era mai tiko na lewe ni vanua, ni talatala, na masi ni veikoro, keimami tiko me keimami waraki kemuni kina. Veika me keimami rogoca me baleta na nomuni lakolako mai na siga. Ni ga ni ko ni a sa lako oti mai na dua na gauna, dua na yabaki sa oti, ka sa mai veirai kina lako mai. Ni sa yaco tale mai nikua, ni sa raici kemuni ni bulabula vinaka tiko. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na cakacaka. Drau vakavinavinaka kina vakalevu na vuku ni nomuni lakolako mai nikua, me keimami mai sikori, keimami talevi tale ga. Vaka ko ni sa raica na loma ni koro ni sa vaka. Ni vosota ni sega ni dua na ka me keimami dolea rawa kina na ilakolako mai. Vinaka. Baleta ni sa lotu ya na rere ni koro. Ni sa bula tiko. Na veika ga e solia tiko mai na matanitu. Ni vakatokoni. Na, sa ciqomi saka tiko na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga sa ni vanua. Kamunaga sa ni vanua vakaturaga o Mualevu, ra dabe saka tiko na veikoro ni tikina. Tiko saka na gone turaga na italatala mai vakalougatataka saka tiko na noda tiko lelevu na mataka nikua. Au gusudra saka tiko na vakailesilesi vakamatanitu. Era saka na veimatanitu ra lako saka tiko mai na veivuke vei keda na tara saka tiko na noda bula na cagilaba sa sivi. Ena vakavinavinaka. Dabe saka tiko na turaga na ilesilesi ni matanitu o Niusiladi. Dabe saka tiko na ilesilesi ni United Nation. Dabe saka tiko na turaga na kavetani ni waqa. Era kece saka na vakailesilesi vakamatanitu ra gole saka tiko mai, o rau na turaga minisita. Tu na vunivola tudei, ira na iliuliu ni veitabana ra salavata saka tiko mai na lakolako ni veisiga oqo. Au sa gusui keimami vaka saka tiko na vakavinavinaka. Vakavinavinakataki saka vakalevu na kamunaga mai qalovi saka tiko kina na ilakolako, vakaturagataki saka tiko kina na noda sota. Lagiti saka tiko kina na vanua. Na vanua vakaturaga o Mualevu, sa vakavinavinakataki saka vakalevu na nomuni veivakaturagataki. A qara saka i lagi na nomudou kamunaga me soli na kena veivakalougatataki, kalougata saka tiko na vanua. Draki vinaka saka tiko vei keda na veisiga ni mataka. Vuli vinaka saka tiko na noda katikati me ra vuku. Da kau tani saka na ca na keda maliwa. Tubu saka na lotu. Mana. E dina. Io, lomatia tiko na wani kamunaga. Keimami taura, sa mai vakaleqai saka tu na vanua keimami dau laki taura saka tiko kina na ilavo ni matanitu. Sa tukuni saka tu ga na itukutuku ni sa qai vakatulewa saka mai kina. Kele na. So qai vakauta sara ga mai dua na itukutuku na nodratou chairman na post office me tukuni sa lako tiko mai dua na timi me mai tara vakatotolo na post office e Vanuabalavu. Vakaraubuka macawa mai qo sa na. Vakaraubuka na macawa mai qo. Sa na normal na veiqaravi na post office. Tukuna tiko qo na turaga na commissioner, Vakaraubuka na macawa mai qo. Au kerea saka na iliuliu ni bose, iliuliu ni matanitu. Se rawa ni dua na nomuni veivuke me cavuti vei iratou me keitou qaravi. Baleta na veivosaki e caka tiko qo, lako sara tiko na wekai keimami mai vanua tani me ra ia mai kina na veivuke. Sa sega ni rawa tiko na veitaratara. Vanua saka qo Mualevu, e rawa tiko ga kina Digicel, e tu vakavucacavou na vei sports, e rawa saka kina. Me na cavuta vei iratou na kabani rau sa vakalaisenitaki tu na veiqaravi. Me rau. Vodafone na viavia tolu na macawa. Digicel na so tale na yaya sa vo tiko ga me qai tarai Vanuabalavu taucoko kina na veitalanoa ni tukutuku. Na vanua saka qo Vanuabalavu, Lau taucoko. Se bera ni mai soveataki na cava, na neimami vanua. Me kilai kina vakamatata na neimami yalayala. Sa volai tu ga vakavosa ena veiyalayalati ena ivola ni kawa bula kei na bubulitaki ni ka na neimami yalayala. Vakavosa saka tiko ga. E kerei saka kina me rawa ni matata vei keimami. Na gauna sa qo e butuki saka tiko na yalayala ni vanua mai Serua. O sa se bera tiko ni se vakacavari. Sa oti sa qo e lima na yabaki, na via tolu tale beka e tolu na yabaki. Oti oya, sa na qai dewa mai na butu ni yalayala Diqele. A dina saka tiko ni o Lau taucoko e se sega ni se butuki na yalayala ni qele. Na vuku ni yalayala ga ni koro, dua saka na ilawalawa eratou na vodo tiko mai na Manua, na Tula, na yakavi nikua, eratou biubiu mai Natovi na lima. Ratou na tiko i ke ni mataka. Ratou na gole tiko mai me mai laurai o so na koro sa vinakata me ra toki. Na vanua me ra toki kina. Ratou na gole tiko mai kina tabana ni environment, ratou tabana ni bula. Ratou na mai butuka na yalayala. E na gadrevi tiko me na liu taumada na veivakadonui ni taukei ni qele. Sa tiko na veivakadonui ni taukei ni qele, sa ratou na qai mai cakacaka oya, sa ratou tiko tale ga kina o ratou na mai butuka na yalayala ni koro vou. O ratou gole tiko mai na tabana ni veitarogi vanua, sa ratou lako vata tiko mai na ni mataka. Kena sagai me rawa ni vakacokotaki vinaka oya ni bera ni qai tara na koro vou, me sa macala rawa na vanua me tokitaki kina, ni qai tara na vale vovou me sa tara na vanua ko na tiki ni qele vou me baleta na koro. Sa beka na isau ni taro. E mani kila cura. Ia, o sa cagi na bai. Sa vaka sa ni mamataki na ua. E dua ga taro. E na tu e na komuni. Se rawa ni sa ni keitou sosomi tiko ina matanitu. Se sa rawa ni vakatarai me keitou sa laki gole kina. O ratou sa qo na koro Avea, ratou sa voli munia sa tiko, sa ratou sosomi sa tiko ga, se bera ni cava. O sa na kerekere lako mai ya, rau sa ratou toki rawa ni munia. Dua qo na mai dua na yanuyanu, na dua tale na yanuyanu. Sa lako sa tiko na kena somi, se bera sega ni somi vakaoti. Ni sobu saka kina matanitu. E kerekere saka tiko e tiko me de rawa ni sa lai tawana rawa. Me somi oti qai caka na toki. Me qai caka saka na toki. Ko sa vo e vica na, ni de kila e vica. Sa tiko dua na matanitu ika matata e tiko. Na veivolekati sa tiko na ka me somi. Me na qai laurai mada, laurai mada vakavinaka na veitalanoa qo. Ni se bera ni dua tale kena macala qai vakadewataki mai vei Roko. Vinaka. Ena vuku ni vale ka ra vakacacani vakadua, ira vale era patuna. Era na dua tale ga na vale, o ira na patilisi, ko ira ga era vakacacani vou. Na veitalanoa kece qori e se tiko vua na dua na vokete ni veitalanoa keitou vakarau lai cakava qo na veiliutaki. Me macala o cei e na sosomitaki, o cei na rawa ni ripetaki ga. Da kila vinaka na veitalanoa ni liu. Na veicagilaba sa sivi, e lako ga mai ke, taura ga e rua na vale, dua ga na katuba leka, lako. Ko qo e vaqeavutaka sara ga na veikorokoro. Veikorokoro kece e tara mai, e curuma mai nona ilakolako, e vaqeavutaka na veikorokoro ya. Kena ibalebale, sa na tiko na vakanananu me sa caka oti na veitalanoa qo na veicagilaba sa sivi, me na veisosomitaka taucoko na veivalevale ko sa vakacacani. Gauna qo e tiko e ratou e 40,000 vakadua na veivalevale sa vakacacani, ko sa vakacacani vakadua. Sega ni wili kina ko vakacacani, ko e liga na kena dela ni kava. Koya ko sa qai tiko mada ga me kau mai na tavuleni me ubi toka mada ga kina. O ira na tiko vua na valevale, na veivalevale ko sa vakacacani vakadua, sa qai tiko me kau mai na valelaca me ra mai tawana. Keitou na qai lako, sa caka tiko qo na veitalanoa, o ira na vinakata me ra, na veikabani dau tara vale, ra vinakata me ra mai tara vale na noda veikorokoro, sa caka tiko qo na kena ivola vakamatanitu me tendataki. Ra na qai tukuna mai na mataqali vale cava ra nodra tara vata kei na kena isau. Keitou na qai lai dabe, keitou lai raica. Ke sa vakadonui sa ra na tekivu taratara. Na vanua era tekivu taratara kina keitou se bera ni macala, se macala ratou tara i ke, se tekivu i koro, se tekivu mai ra. Ena kilai tiko ga ni via 40 vakacaca na udolu na vale me na tara. Ke sa na caka dua na veitalanoa vaya, au sa kerei kemuni tiko na lewe ni vanua mo ni ciqoma tiko na levu ni vakacaca e yaco na noda vanua vata na kena rabailevu. De so era nanuma tiko ni na berabera tiko mai vei kemuni na veivuke. Sega, na veivuke e baleta ga ni rabailevu na vakacaca ena noda vanua. Au kerei kemuni na lewe ni vanua mo ni na ciqoma tiko na veitalanoa ya. Kila na veikorokoro e dua na ka e leqa tiko kina na idrodro ni cagi. E levu era vagataka tiko na valenilotu. Kerekere tiko ga ke rawa ni nona itavi na matanitu ke rawa ni vakarawarawataka na kena tara na veivale na idrodro ni cagi. Rawa ni veiraurau ki na draki e dau tara na neimami veikorokoro. Na levu sara. Na kena tara na drodro ni cagi. Vata kei na o koya mai liu, drodro ni cagi se noda veivalevale. Koya me na qai keitou na raica tiko ena vakailesilesi. Eratou lewe lima na matavuvale eratou tiko kina. Sa mai kai saka vei iratou, mai vei ira na soti ni Viti, me ratou sa na dui toki ki na nodratou valelaca. Kotou saka ratou tiko ai, sa sega sara ga ni dua na ka e vua nodratou vale. Ia, na valelaca au kila toka, au na bula ni tiko na valelaca. Au vakabisinisi tiko mai Niusiladi, keitou vaka Holiday Park Resort. Na bula ni tiko na valelaca, ke dede sara, rua se tolu na macawa. Ke tau tiko na lagi, tau tiko na uca, dua na bogi, dua na siga, e sa na turu na valelaca. Kena ikarua, ko ira saka era tiko vei keitou, o ira sa yacova na yabaki, mai na yabaki 60 lako cake i na yabaki 80. Au kerea tiko kina, turaga Prime Minister, ke rawa ni ra tiko ga na noqu itikotiko i Nasima, me ra kakua ni toki ki na nodra valelaca, ni sega sara tu ga ni dua na ka e tu kina. Au sega ni vinakata saka me ra lai tauci lagi, ra lai moce vakaca, suasua na qele, era na vakavuna na nodra tauvimate. Koya saka ya, turaga Prime Minister. Me veivuke tiko ga. Sega, tukuna tu ga na staff sergeant qo, e sega ni tukuni me ratou toki. E tara na valelaca me veivuke vua na nodratou vale ko sa kabasi tiko. Baleta au sega ni ciqoma rawa na veitalanoa tukuni tiko vei iratou me ratou toki. Na kena vakamacala tiko qo, e sega ni tukuni me ratou toki vua na valelaca. Na valelaca e tara ga me veivuke vua na yaya beka eso tu na nodratou veivalevale. Naka. Lako keimami sa laca ga, laca qaqa sara ga, sega ni rawa ni ka tu i tuba me donu, donu, donu. Sega sara ga ni rawa ni kau na valelaca me lai mamaca kina. Baleta ni tara ga ni na vo tu. Ia, au kuria ga na tiko loma ya. Me rawa ni loma na valelaca, me rawa ni bau tiko ni na tau ni lagi. Bau. Ia na vuna ena bata na nodratou toki, au sega ni, au qai rogoca tiko ga qo. Ia, kevaka e dina, au sega tale ga ni sa bau rogoca. Au via vakuria tiko ga e mata na vale da lako tu mai qo. Vaka ni da raica vaka kina i loma ni koro qo, e vica tiko ga na vakavale era tiko i loma. So na bogi ra moce kina. Kena vo keimami sega. Sega sara tiko ga. Keimami tiko ga na vovo ga ni vale ga keimami tiko kina. E levu tiko na laca, rawa ni ubia tu mada ga na veivalevale ko kabasu ya na domo ni vale. Na vale laca e kau mai vei ira sara ga ko sa sega ni dua na vaka e vo, rawa ni ra toka mada ga kina vakawawa. Ratou na qai rawa ni cakacaka ni na Roko vata kei Komisina, na veitalanoa qo ke so tale na laca e vinakati se me kau mai me ubia mada ga na doka ni vale ko vica na kava ko sa kau. Me rawa ni kua ni curuma na lagi vata kei na siga, io, ke kau mai na vale laca, e a vei ira ko sa ra kau vakadua nodra vale. Se qai kele mai qo e rua na waqavuka ni China, eratou kau vale laca tiko mai. Kece totolo na cakacaka ni Komisina vata kei Roko, rawa ni cakacaka ratou na vale volavola ni DSMAC, na kena kau tale mai so. E? Kemuni na lai, au na lesu tale qo i Suva, bula e raica kina. A dua na ka levu na kena ivakacavacava. Kerei saka tiko me exempt taki. Kevaka ga e dua ga tiko i Suva rawa ni solia ga mai na kedra itukutuku, baleta me rawa ni keitou veitaratara. Sa vinaka sara. Keitou na lai veivuke na gauna e yaco mai kina, ke lako mai waqa se lako mai rara ni waqavuka. Keitou na lai tiko i kea na gauna e yaco mai kina, baleta na kena sainitaki tale ga na kena vepa. A sa dolava oti na matanitu, sa tabaka tale ga na vepa, kece vakaoti na retio. Ira ga me ra via, ke rawa ni dua ga na kena gaunisala me yaco ga yani kina vei keitou. Me rawa ni keitou qai cakacakataka na kena yaco. Ko na vale saka sara o raica tu qori, ko e lako tiko mai kina ka. Na noqu itukutuku.